Jednym z niekwestionowanych symboli świąt Wielkiej Nocy jest zając, co sprawiło, że akurat ten zwierzak kojarzy nam się z najważniejszymi świętami dla chrześcijan. Ja jestem Barski, a to jest kanał Jak To. Sam Kościół raczej stroni od pokazywania zająca jako symbolu Wielkanocy. Bardziej skłania się ku barankowi, który jest symbolem Jezusa, a dokładnie jego męki. Korzenie zajączka wywodzą się z pogańskich tradycji. Jedną z nich była Ostara, obchodzona około równonocy wiosennej. Nazwa święta pochodzi od bogini, czyli Ostary, której wizerunkowi często towarzyszył zając, będący symbolem odradzającego się życia oraz płodności. Symbolem święta były również jaja, symbolizujące nowe życie. Zając był obecny również w starożytnym Egipcie, a mianowicie u boku Ozyrysa, który był bogiem śmierci oraz odrodzonego życia, zaś w antycznej Grecji pojawiał się u boku Afrodyty. Zając jest kojarzony z nadejściem wiosny, w zimę jest on nieaktywny, zaś wraz z początkiem wiosny zaczyna się jego sezon godowy, czyli parkoty. Trwają one od przełomu stycznia i lutego aż do sierpnia, a najbardziej intensywnie zachodzą w okolicy maja. Co ciekawe, jednym z elementów godów jest boksowanie samca przez samicę. Powodem, dla którego zając jest łączony z jajkami wielkanocnymi, jest również nawiązanie do systemu podatkowego. Kiedyś upolowane zwierzę wraz z jajkami mogły stanowić daninę. Zwyczaj otrzymywania prezentów od zajączka, które potem dzieci szukają, na przykład w ogrodzie, pochodzi z Niemiec. Jest obchodzony głównie w zachodnich województwach, a mianowicie w Wielkopolsce, na zachodnim Pomorzu oraz na Śląsku. Dodatkowe powiązanie jest związane z podobieństwem słownym w Grece. W tym języku zając, czyli lagos, brzmi bardzo podobnie do słowa logos, czyli słowo. W domyśle słowo Boże. Z czasem na popularyzację zająców wpłynęły również kartki pocztowe z życzeniami. Jednak to już wszystko o zającach na dziś. Ja jestem Barski, a wy jesteście na kanale Jak To. To koniec tego odcinka. Jeżeli wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę oraz zostawcie suba z dzwonkiem. Do usłyszenia.